Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операци ӕххӕстгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыцы хӕстонты хиуӕттӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло радта Лӕгдзинады ордентӕ. Мадзал ацыд Мӕздӕджы, Киров ӕмӕ Рахизфарсы районты. Регионы разамонӕг ӕдзард хъайтарты бинонтӕн ракодта тӕфӕрфӕс. Загъта, не мзӕххонтӕ сӕхи хъӕбатырӕй кӕй равдыстой, уый. Кӕронмӕ ӕххӕст кодтой сӕ ӕфсӕддон хӕс. Уый у стыр кады аккаг дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Ныхас у бинонты фарсмӕ ӕрбалӕууын, нӕ хъайтарты нӕмттӕ баззайдзысты Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы историйы, загъта Сергей Меняйло. Уӕрӕсейы президент Владимир Путины указӕй ӕхсар, ӕвзыгъд ӕмӕ удуӕлдайдзинады тыххӕй лӕгдзинады ордентӕй хорзӕхгонд ӕрцыдысты сӕ мӕлӕты фӕстӕ. Сержант Александр Гордиенко орден радтой йӕ фыд Валерий Гордиенкойӕн. Рӕнхъон Георгий Эприкян орден радтой йӕ мад Бететы Ингайӕн. Сержант Тулойты Альберт орден радтой йӕ идӕдз Козырты Викторияйӕн. Хистӕр лейтенант Эдуард Василенко орден радтой йӕ мад Ирина Василенкойӕн. Кӕстӕр сержант Деметы Николай орден радтой йе фсымӕр Деметы Алыксандрӕн.